sous le soleil radieux, un champ de lavande sans limite s'étend, ses fleurs pourpres se balançant doucement dans la brise. La vaste étendue de lavande ondule comme une mer parfumée, son horizon est flou à cause de la chaleur scintillante. Au loin, une silhouette solitaire, Elara, erre rêveusement à travers les vagues aromatiques de pourpre. Elara se déplace lentement, perdue dans sa rêverie alors qu'elle navigue dans la lavande sans fin. Baignée de soleil, Elara poursuit sa promenade tranquille, une silhouette solitaire contre le paysage vibrant et parfumé. Elara s'aventure au cœur de la librairie ancienne, où le temps semble s'arrêter parmi les étagères imposantes. Ses doigts parcourent les dos d'innombrables volumes, jusqu'à ce qu'il se pose sur un mystérieux livre relié en cuir. Intriguée par ces symboles étranges, Elara ouvre délicatement le livre ancien, révélant des secrets inconnus. Elle commence à lire, les mots l'attirant dans un monde au-delà des étagères poussiéreuses où l'aventure l'attend. Baignée par le clair de lune, Elara se retrouve transportée dans un jardin secret, regorgeant de fleurs rares et de plantes exotiques. Une symphonie de murmures émane du cœur du jardin, où une fontaine chante des mélodies enchanteresses sous le ciel nocturne. Le jardin est rempli de l'arôme de fleurs exotiques, leur couleur intensifiée par la douce lueur de la lune. Elara s'arrête, fascinée par la beauté éthérée et les sons magiques qui l'enveloppent dans ce sanctuaire caché. Elara entre dans le château en ruine, où des fresques fanées murmurent des histoires de grandeur oubliées. Dans les salles sans toit, la lumière filtre à travers la pierre brisée, illuminant les particules de poussière dansant dans l'air. Elara passe ses doigts sur la peinture écaillée, sentant le poids de l'histoire sous son toucher. Un froid inexplicable envahit l'air alors qu'Elara sent une présence, le passé du château se manifestant à elle. Perdue dans les échos du temps, Elara s'arrête, son souffle se coupant comme si elle n'était pas seule. Le château l'observe, ses vieilles pierres vivantes de secrets et de souvenirs, un témoin silencieux de sa présence. La forêt enchantée s'éveille alors qu'Elara entre dans son étreinte mystique. Les arbres brillent d'une lumière éthérée, guidant Elara plus profondément dans l'inconnu. Les ombres dansent avec des secrets, tandis que des yeux invisibles observent chaque mouvement d'Elara. La curiosité s'éveille dans l'obscurité, tandis que des créatures merveilleuses émergent de leur cachette. Elara s'aventure plus loin, la forêt enchantée révélant ses merveilles cachées. Elara entre dans un salon de thé victorien, un sanctuaire d'élégance raffinée. Madame Iris, une figure énigmatique, attend avec un sourire invitant. Une tasse de thé parfumée, promesse de secrets dévoilés, est présentée à Elara. Elara accepte le thé, sa curiosité étant piquée par l'aura mystérieuse de la pièce. L'arôme délicat du thé embaume l'air, suggérant des histoires indicibles. Madame Iris observe Elara, ses yeux empreints d'une profondeur de sagesse et de secrets indicibles. Alors que le crépuscule descend, Elara erre sur la plage déserte, une silhouette solitaire sur la vaste toile du soleil couchant. Le murmure de l'océan remplit l'air, tandis que le regard d'Elara balaie le rivage, attiré par une anomalie dans le sable. Un éclat de verre attire son attention, une bouteille à moitié enfouie dans le sable, un messager silencieux venu de rivages lointains. Elle se baisse pour ramasser la bouteille. Ses secrets attendent d'être révélés. Elle se redresse, tenant la bouteille en l'air, la lumière du soleil déclinant scintillant sur sa surface. Elara entre dans l'atelier de Victor, un royaume d'excentricité artistique. Les toiles débordent de peintures étranges et fascinantes, chacune étant un portail vers un autre monde. Victor, avec une lueur dans les yeux, fait un geste vers ses créations. « Mes œuvres sont inspirées de mes rêves », proclame Victor, sa voix résonnant dans le vaste espace. Elara s'approche d'un tableau, ses doigts planant juste au-dessus de la toile. Le studio, un sanctuaire de l'imagination, vibre d'histoires non dites et de significations cachées.
Sous le couvert de la nuit, le carnaval vénitien explose dans un kaléidoscope de visages masqués et de costumes opulents. Et Lara ne fait plus qu'un avec la mascarade, la musique enivrante tissant son sort autour d'elle. Des lumières scintillantes dansent sur la lagune, attirant Elara au plus profond du mystère séduisant du carnaval. Chaque silhouette masquée cache un secret, chaque regard une question, chaque contact un risque passionnant. L'air crépite d'anticipation, alors qu'Elara s'aventure plus profondément dans le labyrinthe de la fête masquée. Égarée dans l'étreinte du carnaval, Elara s'abandonne à l'attrait de l'inconnu. Dans le calme de la nuit, l'observatoire astronomique se dresse comme un phare de curiosité où les secrets du cosmos attendent d'être révélés. Les yeux d'Elara sont fixés sur le ciel. Son âme est captivée par la danse des étoiles lointaines. Le professeur Céleste, gardien du savoir cosmique, partage les mystères profonds de l'univers. Le professeur Céleste murmure « Le cosmos révèle ses merveilles à ceux qui cherchent. » Elara, absorbant chaque mot, sent l'univers s'étendre en elle. Ensemble, ils se tiennent au bord de l'inconnu, prêts à explorer l'étendue infinie. Sous le ciel vaste et clair, Elara commence son ascension sur la montagne enneigée. Chaque pas est un défi alors qu'elle s'aventure plus profondément dans la nature sauvage, enneigée et intacte. L'air se raréfie, le silence est profond, alors qu'Elara poursuit son ascension solitaire. Le paysage se déploie sous elle, une étendue infinie d'un blanc immaculé sous un ciel bleu clair. Le sommet approche, le ciel semble plus proche, alors que la grandeur de la nature enveloppe Elara. Elara se tient triomphante, la montagne conquise, baignée par la lumière sereine du ciel. Elara s'aventure dans une grotte sous-marine, où l'obscurité est chassée par la lueur vibrante des coraux fluorescents. Elle est entourée d'écoles de poissons multicolores qui se faufilent dans l'eau. En descendant plus profondément, Elara aperçoit quelque chose de scintillant sur le sol de la grotte. Avec une appréhension contenue, elle s'approche d'un trésor caché reposant silencieusement sur le fond marin. Elara plane au-dessus du trésor, les yeux écarquillés d'émerveillement à sa vue. La grotte est maintenant remplie de la lumière réfléchie du trésor, illuminant le visage d'Elara. Sous le soleil implacable du désert, Elara avance péniblement, chaque pas étant une bataille contre la chaleur accablante. L'étendue infinie de sable s'étend devant elle, un paysage de désespoir sous le ciel brûlant. La soif la tenaille à la gorge, et la fatigue menace de la consumer alors qu'elle scrute l'horizon à la recherche d'un signe de répit. Un scintillement au loin taquine sa vision un mirage, une cruelle illusion dans ce désert aride. L'espoir brille dans ses yeux, luttant contre la connaissance profondément enracinée que le désert n'offre souvent que de fausses promesses. Malgré le doute, elle accélère le pas, poussée par l'instinct primal de survivre, vers la vision trompeuse. Elara entre dans le palais oriental, une vision d'opulence se déploie devant elle, remplie de tapis précieux et de coussins accueillants. Le sultan Nour, une figure énigmatique, souhaite chaleureusement la bienvenue à Elara, lui indiquant un festin de délices exotiques. Le cadre somptueux enveloppe Elara alors qu'elle s'approche de la table. Elara marque une pause, un moment d'attente silencieuse avant de participer au banquet. Sous le ciel diurne, un volcan entre en éruption, peignant l'horizon de jets de lave incandescente. Elara reste ferme, sentant la puissance brute et indomptée de la nature résonner à travers la terre et l'air. Le sol tremble sous les pieds d'Elara, alors que le volcan continue son spectacle violent. Elara reste immobile, fascinée par le spectacle spectaculaire et destructeur du volcan. Elara est brusquement plongée au cœur d'un navire pirate, au milieu d'une tempête déchaînée et d'un équipage de pirates féroces. Le navire tangue violemment, la mer est agitée.
Les pirates assoiffés de sang l'entourent, leurs yeux brillant d'une manière menaçante dans la faible lumière. Elara se tient droite, son regard inébranlable, intrépide face au danger. Sous le couvert de la nuit, Elara se retrouve isolée dans le château hanté, un silence étrange l'enveloppant. L'air devient lourd, un froid inexplicable s'infiltre dans ses os alors qu'elle s'aventure plus profondément dans le cœur du château. Des murmures résonnent dans les couloirs de pierre, leur source inconnue, allumant une peur primale en elle. Une rafale de vent hurle à travers le château, emportant avec elle les cris de deuil de spectres invisibles. Malgré la crainte grandissante, Elara reste ferme, sa détermination luttant contre les forces spectrales qui l'entourent. Le cirque fantastique déborde de vie, un spectacle d'acrobates et de jongleurs sous le grand chapiteau. D'étranges clowns dansent dans les ombres, leurs rires résonnant dans l'espace enchanté. Elara est assise, les yeux écarquillés d'émerveillement, perdue dans un monde de magie et d'illusions. Le maître de cérémonie fait de grands gestes, appelant une nouvelle vague d'actes fantastiques. Le visage d'Elara reflète l'émerveillement du cirque, une toile d'étonnement et d'enchantement. Elara entre dans une ville futuriste, une métropole éblouissante de gratte-ciel étincelants et de voitures volantes élégantes. La ville vibre d'une technologie de pointe, un monde de merveilles qui laisse Elara profondément désorientée. Au milieu des tours étincelantes et des merveilles technologiques, le visage d'Elara reflète un sentiment d'isolement croissant. Perdue dans le labyrinthe du progrès, la petite silhouette d'Elara accentue l'échelle écrasante du paysage urbain futuriste. Elara entre au musée des illusions, où la réalité elle-même semble se plier. Elle navigue dans une galerie de miroirs, chaque reflet déformant son image de manière bizarre. Elara se retrouve perdue dans un labyrinthe, sans fin d'illusions, les murs se refermant. Perdue, Elara est immobile, ses yeux scrutant les alentours. Sous l'immensité étoilée, Elara trouve la libération sur le lac gelé, ses patins chuchotant des secrets à la nuit. Elle commence à bouger, une silhouette solitaire dansant sous la toile céleste, chaque glissement étant un coup de pinceau de liberté. La glace devient sa scène, où chaque pirouette et virage témoigne de sa grâce, illuminée par les étoiles lointaines. Perdue dans le rythme de ses patins et le silence de la nuit, Elara se sent en apesanteur, un esprit libéré. À mesure que la nuit s'approfondit, le cœur d'Elara s'élève, sa silhouette un murmure fugace sur la toile de fond éternelle des étoiles. Elara entre dans la bibliothèque infinie, un royaume où convergent les échos de chaque histoire jamais racontée. Elle se retrouve enveloppée par d'immenses étagères qui s'étendent vers des hauteurs invisibles, chaque livre étant un murmure de mondes inconnus. Le volume même de la connaissance l'entoure, une symphonie d'histoires inédites menaçant de la submerger. Elle erre à travers les rangées infinies, chaque pas l'emmenant plus profondément dans un labyrinthe de rêves littéraires. Perdue dans l'étendue infinie, Elara serre un seul volume, espérant trouver sa propre histoire entre ses pages. Sous le ciel nocturne, Elara se retrouve au milieu de l'énergie vibrante des gitans nomades, leurs rires et leur musique emplissant l'air. Un feu de camp crépite, projetant des ombres dansantes, tandis qu'Elara s'abandonne au rythme. Son esprit s'élève à chaque pas, à chaque battement, alors qu'elle danse librement, avec une joie sans retenue. Emportée par la musique, l'âme d'Elara trouve refuge au cœur de la fête gitane. Elara recherche la solitude d'une cabane en bois, un sanctuaire au milieu de l'étreinte neigeuse de la forêt. La cabane offre du réconfort, un refuge où Elara trouve l'harmonie avec elle-même et la nature. La forêt enneigée murmure des secrets de paix tandis qu'Elara respire profondément, embrassant le calme. Au cœur de la cabane, Elara s'installe dans une réflexion tranquille, le monde extérieur s'estompant en un arrière-plan paisible.
Baignée dans l'étreinte douce du soleil, Elara s'éveille dans un champ de fleurs sauvages, l'air vibrant de la promesse d'un nouveau commencement. Elle se redresse lentement, ses yeux balayant le paysage alors qu'elle s'imprègne des couleurs vibrantes et du calme paisible du champ. Une vague de nostalgie submerge Elara alors que les souvenirs de son merveilleux voyage refont surface, la remplissant d'un sentiment de transformation. Transformée par l'amour et la beauté, Elara se dresse fièrement au milieu des fleurs sauvages, un phare d'espoir et de renouveau dans un monde renaissant.